deko. Hi everyone, good morning, phung kaham. Welcome back to my channel, another new vlog, another new day. Tini wngkha 31 March wngmani. Tini 31 March Friday, o month ni last, bo thangna nairok khai tongkhana. Thangna naimani hinkhe Telamura thangna naimani, Ghost Valley lummani bagwi oro cherairokni doctor phaio, Telamura o tongo, hinkhe bini bagwi aro phunugwi nani hinwi thangna naimani oro bo tongo doctor rok, haiphano cherairokni kwrwi belai no, hinkhe aro khe cherairokni special hinwi tongma ba ah jaga phunugwi nani hinwi thang naimani ta bachwi bai. Bono loge rwtwi hinwi, oroni simi nokni simi Ompi jora scooty bai thangjagano, hinkhe yang Ompi ni simi hinkhe gari bai thangjagano, tamo hindi cherai gwnang ba, oroni simi aswk Telamura jora long journey thangkha hinkhe tei bisi hamya wngjak ba, tei teibo kisa saltung, hinkhe ba amoni bagwi gari bai ordek, scooty bai ordek thangnai hinwi uansuk laikha. Jora hinkhe 8:54 bachamani ang pone 7ta rok wngkhana, bachakha, mwkhang sukha. Swrapsa phone charge rwdrwp se current thangwi rwrwkha, aswk watwi phaimani miya horo ang khe bachakha current kwrwi wngmani hinwi uansuk tongmani se. Ang khe to paikha, borok paiya khuna, ang tini bwkhwnai milikha khajak, bwkhwnai kuchukgo khaiya balok. Aswk dinni tini ang bwkhwnai kuchukgo khaimani. Khaiya balokha, thenango khulokha, hinkhe bokhorok sano Arjun. Bwkhwnai se tight rok khaimaliya kuchuk rok khe, bokhorok samani bagwi swrapsa swk hinkhe no malainai ano naitongdi bwskang rogo. Ani phone bo battery kolok kom se, 59% se tongo. Ayang bo tei bisi battery tikiya bai tang bai hinkhe ba hai rok ta. Ongkharwi malainai naitongdi, ang le paijak se, borok paikhe ongkharlai sinai ta. Nakardi nokni ongkhorwi malai manliya, tamni hindi ang Ghost Valley no bachak tei ani phone hwnkhe bag bisingo dajak hinkhe ba malai manliya. Omo hinkhe bazar sogwi gari manwi thanglai tongmani. Twidu sokpaikha, tini Twidu bazar Friday, Telamura bo bazar, Twidu bo bazar tini Friday, okay. Watwi phaimani hape hape hamya. Sal rok hinkhe tongthotok no, tamni hinkhe buphang bo belai kwlwi kwlwi phaijak, watwi thagwi sal bo ongkhorwi phaijak, sal chwngsasa sal khe amoni bagwi tongthotok. Haiphano chini yakni lama rok khe belai kokoi bakoi ta. Haino hai sok pai laijak phirokha BSF camp Telamura ni nukya rok le kwrwi na nukjak nungna, haiphano bini yang digini tongnai rok yang phaiya borok hinkhe to sai manglak BSF camp tongma rok, BSF camp tongma rok Telamura bo nakardi kwcharo kokthai rok chaya rok wng thangma rok tongkha hinkhe lama kokoi nuhuri tongkha oro tongwi ni norok. Obo hwnkhe haino hai ang o school ni mung sai manya, tak sai mankha, o school ni mung wngkha Bormasora High School hwnjaknai. Omoni gandaro tei kisa parangwi thangkha hinkhe no Telamura ni Degree College chwngo nugano norok Telamura ni Degree College bo haino bwskango nai nugwi manano nai nailaidi. Oro to poriliya ang, haiphano oro poriya phano obo yang Telamura ni college ta. Ma, sok pai laikha, to, to, to. Bokhorok mihimwi thangkha. Ulta, amtwi hai gari. Kaphuru rok bokhorok mihim, yang yang tailam tuilum kwrwi, dogar dugar kwrwi. Amhai rok kaphuru khe mung songya, hai kaham khe tongwi mantiro. Suja khe ma kama bokhorok mihim, amtwi khe ma. Sok pai terus sok pai ongkhorwi himwi tongkha ta. Bazar ni bangkha, bazar aswk mani seng ele pai khe kwbangma no. Sokya kho, chengwi tongkha. Kisa kisa. Seng khe ta doctor naijak khana. Tang hapnai amoni pore tai twma rok nainai. Nukan bwskang. Opi. Tamo wngkha? Kabwi tongkha piya ko. Wanajagwi tongkha. Yang kapma khwnamani. Wanajak tongkha. Naitugwi tongkha bo. Biyang kapi. Yang naijagwi tongkha. Wanajakma markhe. Tamoni kapi. Ha? Tamoni kapi. Bo sansa kapkha ta sini. Peo, peo, wngwi aro hapma sini. Nwng kap. Aka bini ama bithi nainani thango chwng oro asugwi nasingwi tongmani ta paya khongkha ba. O gandara aswknai chwng naige. Bini mokol bwlai bangmani, bangmani mokol bwlai se. Aisani kosom kalau kalau yang haini bini mokol bwlai i pini le kwkwrwi na pi. Dekho. Paikha tabole. Paiwi phatar ongkhor khlaimani hai re hat bag hamya wngmani joto yang tei lai borok laima tei se bike rok khe ba. Dakha berman painani chwng oroni dam bo kom wngo, teisa kaham bo mano, hwnkhe amoni bagwi pai twlangna hinwi ongkhor mankha. Sida bag ni saka bag wng tong oro kaisa, yang kaisa bag bai bag wng tong. Hai bag khasijaknai jaga hai se wng tong. Yang tip kaisa, yang tip kaisa khe khasijak hinkhe ba. Malai lai no ulo, oro no ongkharwi nogo thangna phuru, garok kana phuru, nai ta. Stick tongwi si, stick tubuya. Ahai rok ta, yang khe, mwkhwtwng phalmani, mwkhwtwng, mwkhwtwng. Jotono. Ayang rok bo tongkho tei bo. Sakumra. Kwtwi jat wngkha, kwtwi jat jat wngkha. Norokno dasingo ang je mokol bwlai kwbangma phunukmani a cheraini se tukuya tinta kajak. Buma bo gana tongo hinkhe ba ang norokno tisana phano tisai phunuk manliya kaham khlai ya bo tisai phunukna phano. Buchiya rok hinkhe tupi rok khwna baksa bokhorogo tongmani. Scarf sanwi ma hwnkha, bachwi scarf twi phaimani saltung hwnwi gamjak khe kolok chum phai khe saltung ma hwn tei. Sati khe tubu tei ang khe ba scarf bo tubulai ang khe ba. Bachwi ni aro sanma hwnkha totra rok phanjak twi tongmani. Berman, berman. Amma, sok bai khe ang bo nogo. Hai, lengsoka. Sok bai ko. Jakong sui hapai dress change khlai pai dirop no. Phone battery kwrwi 50. Thangphuru, phungo, phung swkango tongo. Amoni pore kwrwi thangkha current, hwnkhe ri manliya. Tabole current tongo. Phone charge khlainai. Naigena chamung rok twma tong. Diponi chama jat rok. Ri rok sunai, o chumui thangma rokno. Pore chamung rok chapaikha hinkhe nok rok hujagano. Nok rok sap khlaijaknai tongkho tini, sap khlainai tongmani no, nok rok huna hinwi tongmani no. Haikhe thangnani wngkha hinkhe ba hui manliya. Teibo tak teisa jora tongkho hinkhe ba husinai hin tongkha ta twi tukuya sani swkang. Ulo sari rok malai sinai kha twi rok tuku bai nai tongdi phone rok charge khlai khe nang bo tabuk srapsa lengrabwi ri rok sunai. Apore mai rok chanai, mai rok chapaikha hinkhe haini hai tei kisa srapsa swk lengrabwi chengbo samung. Wngkha, bokhorok sama hai tongkha, bwkhwnai khamani. Swkheng sinakha. O jaga o je khathano. Nahani sari o malainai hinwi samani. Hor koito o malai tongo ang. 11:33 tak se malai tongo. Bui jotono thukbaikha siring sirang. O phatarni jomrok kungmani simi chit chit chatra, chit chit chatra khlai tongbaikha na norok bo haino. Tini tini salrok bahai bahai katelaikha. Saila kwrwikha ani o jagarok sai tongbaikha omorok. Nukarok hukha, nukrok hukha hinkhe bo. Bokhorok swi twi tukukha, kwchangma hai wngkha sal thangwi tukumani. Earphone se. Thusnaikha ang bo tabole. Bui jotono thubaikha yang yang siring sarang tongbaikha. Diboro bo wngkha nukkhana gari gari nung phaikua srapsa lenglakha haino lenglama pho lenglama hai khlailiya. Mai chapaikha kisa achukwi phone naikha hinkhe srapsa tongkha hinkhe no haino hai se sengjaokha samungni bagwi hinwi hinkhe ba pailaiya wngwi tongkhe ba malai maya wngkha phone battery kwrwi aphuru 26 bwswk bwswk tongo hinkhe phone bo charge khlai rikha hinkhe ba amoni bagwi malai maya wngkha ta aphuru khe. Sanjao malainai hinwi sao. Tei rok tuku pai, yana tei tuku pai. Sasa malai malai ya, o, tabuk malai 11ta kai nangkha, thusinai kha, ang bo haino tabuk le malai nai no, norok bo nai tongdi, khwna phung rogo. Tei puila simi paithak jora logi rwi nai tongmani bagwi hambai norok jotono, tei norok kwtal nai tongnai rok tongkha hinkhe, share khainai rok ta pokdi, tei norok chajakma chajakya rok tongkha hinkhe comment khlai sakana rok bo haino ta pokdi, haikhe norokni hamjakmung rwi nai tongdi ta. Bwskang rok bo haino hor kaham joto bai good night. O, tei kisa kok muitu mankha. Khwna first.